Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September pa 11 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 leh 7. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 leh 7. Nawˬ hui lehˬ awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo peu laˇ leh, Awˬ ha hpu lehˬ Aˍbaˆ, A pa-oˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ lehˬ awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ, nawˬ lehˬ awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ pa taw awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ nyi leh taˇ hpehꞈ gaˇ. Lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ teˇ nyi lawˬ caˇ ve, ma hpfuh ngaˇ meunˍ g'a ve, nawˬ lawˬ lehꞈ paˍ hpehꞈ gaˇ laˇ? Awˬ to hawˉ caˇ paˍ teˇ g'aˇ teˇ haˉ ca ve, ma hpfuh ngaˇ shehˉ g'a ve, nawˬ awˬ to hawˉ caˇ ve meh maˍ laˇ hpehꞈ gaˇ laˇ? Chaw hk'awˇ dawˆ paˍ teˇ g'aˇ teˇ hkui ceh tiˉ ca lo ca dawˆ a ve, ma hpfuh 50 shehˉ g'a ve, nawˬ chaw hk'awˇ dawˆ paˍ hpehꞈ gaˇ laˇ? Hpu leˬ guiˇ paˍ, maꞈ caˉ leˬ guiˇ paˍ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ keu piˇ a ve, 500 shehˉ g'a e ve, nawˬ yawˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ laˇ? Online awˬ hk'aw lo, scan online awˬ hk'aw lo te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu heˍ caˇ ve, caˇ hpyaꞈ maˇ k'o caˇ hpyaꞈ caˇ hpiˉ k'oˆ ve te caˇ ve, teˇ hkui tiˉ nawˬ sha hteˇ hpehꞈ ve, nawˬ yawˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ laˇ? Shu hpu g'a ve aꞈ nyi leh, shu htaꞈ awˬ g'aˇ g'a leh, shu hk'e le te gaˇ ve nyi ma nawˬ geh cawˬ ve k'o lehˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ chi awˬ hpu aꞈ ceh nyi ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ maˇ nyi. Lawˬ lehꞈ paˍ k'oˆ ve chi awˬ hpu hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ lawˬ lehꞈ paˍ ceh ve yoˬ. Meh maˍ laˉ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ hpu hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ yawˇ ve awˬ meh maˍ laˉ ceh yoˬ. Chaw hk'awˇ k'oˆ ve chi hpu hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ chaw hk'awˇ ceh yoˬ. Maꞈ tehˬ paˍ k'oˆ ve kaꞈ hpu hk'aˬ ma ca g'a maꞈ tehˬ paˍ yoˬ. Chaw hk'awˇ caˇ hpiˉ te paˍ k'oˆ ve kaꞈ hpu hk'aˬ ma ca g'a yawˇ caˇ hpiˉ yoˬ. Yawˇ daꞈ ve chaw maˇ heˆ. Hpu g'a ve teˇ maˬ ceh nyi leh, yawˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Yaꞈ nyi bon kanˉ te ve ha pa hpfuhˇ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ, mvuhˇmiˬ a coˇ yaꞈ ve kanˉ te ve caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ, g'a ve ha pa hpfuhˇ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve, shu k'o lawˬ lehꞈ paˍ ceh te caˇ ve kaꞈ hk'e ceh ceh g'a caˇ ve, yawˇ leh nawˬ shuˍ a laˇ maˇ shuˍ laˇ, fuiˍ nyi pehˬ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu aꞈ ceh taˇ nyi. Nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ pon htaꞈ ceh nawˬ nyi leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ awˬ bon htaꞈ nawˬ maˇ pa luˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ shawˆ hk'a shuˍ shuˍ, meuꞈ jaˇ ve aꞈ pa taw, awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ pa yuˬ a ve kaꞈ, caˇ tuˬ aꞈ pa taw oˇ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw shu hpehꞈ ve aꞈ nyi leh shu hk'e le hpehꞈ gaˇ ve, a shu yawˇ hpehꞈ ve aꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a g'a hpehꞈ puiˉ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'e yoˬ. Oˇ, ngaˬ pa ngaˬ e k'o haˍ g'awˇ jaˇ, shu ve awˬ pa e k'o paw sha jaˇ, a shu yaˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ jaˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi awˬ co hpehꞈ chehˇ-oˬ ve awˬ co yoˬ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve liꞈ maˇ shiˍ, htaˇ mehˆ maˇ shiˍ, k'o hpfuhˇ k'o daꞈ daꞈ ve heuˆ gaˇ ve, hpu k'o yehˇ gaˇ ve, cuˇ yiˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ, awˬ pa ve ga laˇ maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'a mawˬ ve hk'a peuˬ te leh awˬ hk'a leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, shu hpehꞈ ve aꞈ nyi leh hpehꞈ ve hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ la htaˇ, a shu yawˇ hpehꞈ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ mehˉ k'ai puiˉ ve chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ a ve chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ k'o, ngaˬ pa ngaˬ e bon kanˉ te ve pa taw hpu maˇ cawˬ haˍ ve, hkuˇ nuˇ daꞈ ve maˇ g'a tcuhˉ veuꞈ, k'a daꞈ ve maˇ g'a veuꞈ, yehˬ daꞈ ve a shu yawˇ ve yehˬ maˇ cawˬ. Shu k'o le shu kuˇ kaꞈ awˬ suhˉ g'a ciˇ ve, saˍ kehˍ tawˆ la k'o g'a ciˇ ve, hpu g'a yehˇ ve, veuꞈ k'a daꞈ ve awˬ suhˉ tawˆ la k'o g'a veuꞈ mawˬ, ngaˬ hui k'o maˇ cawˬ maˇ g'a veuꞈ keu pui g'a te chehˇ a ve, a loˬ, chi hk'e ve awˬ pa awˬ e geh chaw g'a hpehꞈ ve maˇ ha lehˬ yoˬ tehꞈ dawˇ taˉ jaw ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ tiˉ k'o, yaˇ nehˬ htaˇ tiˉ k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law. Liꞈ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve awˬ bon chi ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la tcuh laˇ ve, shiˍ la puiˉ tcuh la tcuh laˇ ve, heh la tcuh laˇ ve, huˉ yiˍ tcuh laˇ leh, daꞈ ve awˬ bon chi awˬ mawˇ la htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ biˇ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ laˇ ve aꞈ, nyi hk'aˇ maˇ suh ve maˇ ha lehˬ ve maˇ cawˬ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu hpehꞈ ve aꞈ nyi leh shu hk'e le hpehꞈ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le g'a hkanˍ taˍ ve hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ teˇ te leh awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ, te yaꞈ ve chaw hui htaꞈ nyi leh hkawehˉ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Yawˇ hui lehˬ, goˉ k'ai peuˬ ve mvuhꞈ hk'a shuˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ k'ai peuˬ ve suhˆ buiˇ hk'e yawˇ hui suh k'ai tuˬ yoˬ. Haiˬ ve chaw k'o g'a caˇ mawˬ, g'a dawˬ mawˬ, paw sha chehˇ mawˬ, uiˍ la mvuh la chehˇ mawˬ, kanˇ paˆ cawˬ chehˇ mawˬ, hpehꞈ sha chehˇ mawˬ, oˇ hk'e te nyi mawˬ ve awˬ co-e htaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve htaꞈ tiˉ te mvuhˇmiˬ hk'aw taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ caˇ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, chi mvuhˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve. Shu haiˬ ve htaꞈ te leh hpehꞈ sha ve paw sha ve htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ taˇ g'a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ yaˇ hpehꞈ k'o G'uiˬsha ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a caˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ sheh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 te leh, Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve, neˇ haiˬ yaˇ hk'e le, neˇ haiˬ yaˇ aꞈ nyi leh, neˇ haiˬ yaˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e geh ngaˬ hui paw la ve k'oˆ chaw ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e geh paw la tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ leh awˬ ceuˬ hk'a cawˬ leh maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 12 leh 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve, hpeuꞈ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ k'o hk'aw g'a chehˇ tuˬ le. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ, G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha ve haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, nyi ma awˬ hk'aw nyi hk'aˇ hk'a suh haꞈ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a mehˆ. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve yawˇ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ-a laˇ ve k'o teˇ maˬ, chi pa taw shu aꞈ nyi leh nyi hk'aˇ taˇ suh taˇ ha lehˬ k'oˆ ve, taˇ k'aꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ. Nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ chehˇ ve aꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ k'oˆ ve le. A shaꞈ hu a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ k'oˆ ve, Chi mvuhˇ 23:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ ve k'oˆ chaw, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a-oˬ ve cawˬ ve, maˇ loˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve hawˉ chehˇ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve, yawˇ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve, Piˇliˇpiˆ liꞈ 4:6 te leh 7 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ, teˇ ceuˬ le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ leh bon lawˬ-a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ paˍ awˬ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'o g'a ponˬ ve yoˬ. Dawˇ sha tcuh laˇ paˍ awˬ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha dawˇ sha tcuh laˇ k'o g'a ponˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ e-oˬ k'oˆ leh hkawˉ k'o, awˬ pa awˬ e venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaꞈ peuˬ mehˍ, hkawˉ laˇ ve yoˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ, haꞈ yuˬ laˇ k'oˆ piˇ k'o, G'uiˬsha chaw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw lehˬ heuˬ lehˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, chi ve G'uiˬsha yaˇ ceh tiˉ g'a ve, G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ k'o chi hk'e ve maˇ g'a. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ nyi le le Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve k'oˆ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, beˆ maˍ laˇ ve, yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ lehˬ cawˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ ve maˇ cawˬ, hpiˆ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ teˇ nyi le le, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha geh teˇ geh g'a chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ maˇ hpaˆ k'oˆ ve ka tiꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve Heˍbrehˇ 13 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve, ngaˬ hui paˉ lo G'uiˬsha chehˇ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31, ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le ceˇ. K'o ngaˬ hui hpawˇ G'uiˬsha chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw shu hpehꞈ ve aꞈ nyi leh shu hk'e le k'awꞈ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ chehˇ tuˬ loˍ sheˍ le. Maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hpawˇ G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ kaꞈ g'a ve k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve chaw, maˇ suh ve a shaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ suh ve a shaꞈ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ suh-oˬ suh-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve oˇ ve suh ve maˇ heˆ. Awˬ to leh co ha hpaˆ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ ve leh suh ve k'oˆ ve chaw maˇ shuˍ le. Oˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hk'aw lo co ha chi tawˆ e a laˇ k'o, awˬ to chi htaꞈ teh aˉ k'o, co ha chi G'uiˬsha geh k'ai ve, k'ai ve oˇ ve chaw chi teˇ hkui ngaˬ hui shiˍ a ve, ngaˬ hui na g'a ve, ngaˬ hui ve shiˍ a ve nyi ma chi ve k'ai ve mehˍ. Nyi ma leh co ha k'oˆ ve chaw maˇ hpaˆ daꞈ g'a. Oˇ k'o, nyi ma co ha chi oˇ maˇ shiˍ shiˍ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ g'uˇ k'ai ve maˇ heˆ. Teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ a ve, yonˍ a ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ laˇ ve k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi oˇ k'ai ve, awˬ to pui ceh teh aˉ ve awˬ to k'o chi awˬ k'uˉ ceh hpehꞈ ve, taˇ ve le awˬ k'uˉ huiˍ ve, vuiˬ awˬ k'uˉ huiˍ ve hk'e le awˬ k'uˉ ceh baˬ ve oˇ ve chaw, miˬguiˬ htaꞈ tuˬ ve chi awˬ k'uˉ pehˆ ceh hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ ve nyi ma leh co ha chi awˬ paˇ lo k'ai ve, oˇ hk'e le ve a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ, maˇ suh ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a. Ngaˬ hui awˬ to teˇ k'o g'a baˬ tuˬ yoˬ miˬguiˬ hk'oˆ. Suh leh, suh laˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ teˇ maˇ nawˇ, suh k'oˆ pa taw ngaˬ hui htaꞈ maˇ nawˇ naˉ yawˇ ve awˬ hpaˆ daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ maˇ nawˇ yawˇ ve nyi ma co ha chi, suh ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma co ha chi, oˇ G'uiˬsha paˇ awˬ k'ai-o ve, ngaˬ hui yonˍ ve hk'aˇ suh k'ai-o ve, chi hk'e ve a shaꞈ chi co co taiˍ taiˍ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma pa taw leh haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ paw sha ve, shu hpehꞈ sha ve a nyi leh shu hk'e le hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ sheˍ le. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 8 17 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ g'a caˇ ve k'oˆ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ g'a caˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw a baˆ a pa-oˬ tehꞈ kuˬ hpehꞈ ve teˇ mehˆ, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ shinˉ kaꞈ caˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve a nyi leh, hpu g'a ve teˇ maˬ ceh nyi leh, aˬ htoꞈ ma pa taw shu hk'e le hpehꞈ gaˇ ve le. Maˇ shuˍ mehˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve, ngaˬ hui hpawˇ G'uiˬsha awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ ve, ngaˬ hui hpawˇ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve chi hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ te ve hpehꞈ ve hk'e le g'aꞈ te leh hpehꞈ gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh ve a te ceh nyi ma sha leh, co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha hpawˇ lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ haiˬ ve htaꞈ te leh g'a caˇ g'a dawˬ leh paw sha ve aꞈ ceh nyi leh, oˇ ve hk'a suhˍ k'ai gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh taˍ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e le, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ geh teˇ geh chehˇ tcuh laˇ tuˬ ve awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh yawˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, shu G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve nyi, hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ nyi laˇ ga laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'ai ve teˇ pawˆ le le k'awꞈ nawˇ la ve, naˬ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ na-e la ve, dawˇ haˍ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ dawˇ sha la ve, naˆ hoꞈ ve teˇ haˉ le le htaꞈ ponˬ leh mvuhˇ htiˇ la ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha hk'a htaˇ kaꞈ te laˇ chehˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ te ve htaꞈ nyi leh shu hk'e le hpehꞈ gaˇ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ leh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, shu ngaˬ hui hk'e le hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ la htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ maˍ tuˬ loˍ ve, bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ nyi leh shu henˇ yuˬ leh shu hk'aˇ g'aꞈ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ leh, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ biˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw, naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tcuh laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ dawˇ maˇ pawˍ dawˇ maˇ tawˆ leh shuˍ shaꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ga laˇ te laˇ g'a ve htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ ha lehˬ g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve bon lawˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon hk'a htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htawˇ, nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi dawˇ sha ha lehˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a luˬ tuˬ paˆ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a hu uiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to hu uiˍ g'a htawˇ nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shaˉ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˇ g'a sheˆ kuiˬ, liꞈ g'a henˇ tcuh kuiˬ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a sheh yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma te piˇ maˇ g'a ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ laˇ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ nawˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'e, teˇ geh kanˉ g'a te k'ai tuˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh htawˇ yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpehꞈ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, gu taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ gu taˍ kaꞈ te biˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a te ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aw shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.